Oke guys, selamat datang kembali pa kita pe channel Mulu Pidis. Kembali lagi kita hibur pa ngoni di YouTube. Makanya pa ngoni yang baru pertama kali datang di channel YouTube ini, jangan lupa untuk klik tombol subscribe. Bantu kita biar kita lebih semangat lagi hibur pa ngoni di YouTube. Nah, oke, jadi hari ini kita mo ba-react meme yang kita so ambe di Instagram dari, tunggu nih guys. Oke, ini meme di Instagram, depe nama Lamuk Manado. Jadi kita ambe di meme sini yang kita mo react. Oke, lanjut saja dengan meme yang pertama. For mantan, coba kwa dulu da babagus-bagus deng kita, bagini kita nda se tinggal. Depe laste apa skarang? Badusu trus, kiapa? Masih tagantong? For mantan-mantan, katu kalu ngoni da bae-bae deng ngoni pe maitua, jang ja cari-cari masalah, no. Akhirnya dia se tinggal pa ngoni to. Trus skarang so badusu-dusu. Ngoni musti tagantong pa dia. Nah, makanya kalu bagus-bagus deng maitua, jang ja cari-cari masalah, supaya tu ngoni pe hubungan katu bagus-bagus trus. Oke. Apalah itu arti sempurna kalau ada yang sederhana yang mampu bikin bahagia? Nah, ini cocok sekali, kasiang, bagus sekali ini, nah. Nda usah cari tu cantik-cantik, kalaupun dia besae tapi dia bisa bikin ngana bahagia, nah, itu yang torang cari. Kalu batunangan, cari maitua yang bisa bikin ngana bahagia. Bikin apa ngana dapa maitua gaga, kong tiap hari ngana saki hati deng dia, to? So bagitu tu batunangan, kasiang. Masih bilang saya egois? Ingat, saya rela hancur demi lihat Anda bahagia. Oke, jadi begini. Saki hati boleh. Oh, sayang boleh. Tapi kalu maitua so beking suka, so injang-injang, jangan biongo, kase tinggal. Ne, biar le tu cinta, tapi kalu ngana tiap hari saki-saki hati, kase tinggal pa dia. Jangan bertahan itu. Kalu ngana bertahan, ngana ini orang paling bodok di dunia. Dia memang sederhana, mar depe cara basayang yang beking kita nyaman. Oh, kasiang. So susah skali zaman skarang tu mo cari tu model-model bagini, eh. Sederhana, kong dia pe cara basayang beking ngana nyaman. So itu no, inti dari ngana batunangan itu ngana mo cari tu ngana pe kenyamanan deng ngana pe maitua. Percuma ngana batunangan tiap hari bakalae, ngana pe maitua gaga kong tiap hari bakalae, itu percuma, to. Bagusnya ngana batunangan kong tiap hari tu ngana tatawa, sanang deng dia, bagitu. Pokoknya kalu ngana tiap hari kong ngana tapas deng maitua, maksudnya ngana pe maitua itu biking ngana selalu nyaman, jangan kase tinggal. Jangan kase tinggal ju. Karena kalu ngana kase tinggal, banya orang yang batunggu-tunggu ngana mo deng dia mo putus. Biar so tanta, mar boleh biking nona-nona bangka dada. Tanta-tanta skarang kwa sama deng cewe-cewe, eh. Di jalang ngana lia, aduh, body gaga, lia ke sana cewe-cewe. Padahal so tanta, nah. Jadi cewe-cewe jangan kalah deng tanta-tanta, nih. Karena tahun 2020 itu tanta-tanta memang semakin di depan. Belajarlah dari kata spasi, bahwa jarak diciptakan untuk memperindah, bukan memisahkan. Cerai kong manangis wajar, putus cinta manangis sampe nda makang, sinting ngana. Masih batunangan kong ngana so manangis baojo-ojo sampe bagantong, ngana so gila. Kecuali ngana ada kaweng kong cerai deng dia, itu wajar, wajar. Karena apa? Ngana so kaweng, katu so berkati orang, samua orang so tau ngana ada kaweng deng dia. Kong ngana mo stres, ya wajar. Tapi kalu ngana masih batunangan, kong ngana so baojo-ojo, so manangis, saki hati, segala macam, ngana so gila. Sinting ngana. Akhirnya sampe di titik lia pa ngana deng dia jadi biasa aja. Hei, biasa jo, biasa, biasa. Kalu ngana lia dia so deng dia, ngana biasa. Santuy, masih banya yang da batunggu pa ngana. Nda samua orang punya masa lalu yang baik, mar samua orang punya hak untuk jadi lebih baik. Mah, mantap skali, iyo no. Maksudnya begini, ya. Untuk masa lalu, samua orang itu punya masa lalu yang buruk. Oke? Tapi untuk mo jadi yang lebih baik itu nda samua orang. Karena tergantung pribadi masing-masing. Kalu ngana punya masa lalu, kong ngana cuman terpatok di masa lalu yang buruk itu, nyanda mo, apa dorang bilang, nyanda mo bagara sadiki untuk jadi lebih baik, itu ngana pe bogo. Tapi kalo ngana punya masa lalu yang buruk, terus ngana mo bergerak untuk jadi yang lebih baik, itu bagus. To, nda samua orang itu punya hak untuk jadi lebih baik, to. Betul sekali. Laki-laki setia yang dipegang bukang depe janji, tapi bukti. Mantoi. Mantoi, mantap coy. Oke, sekarang banyak laki-laki parlente, cu. Jadi jangan terlalu percaya kalau laki-laki kase janji. Itu ibaratnya anggota dewan kampanye kase janji, kong dia jadi nda ada yang dia beking. Nah, ngana so bagitu. Tapi kalau ngana dapa paitua, pegang depe, bukang pegang depe janji, tapi pegang depe bukti. Karena tu bukti itu yang susah dorang mo beking. Oke. Oke guys, makasih banyak so bauni ini video. Jangan lupa bantu support kita terus dengan cara subscribe tu video, like, share, komentar. Dan nanti berjumpa di next video. Dadah.